hastini jotuluk khulumka ara phurungam tini belekena khakamo Tripura Sarak chung je sukung bujakdi buthal jakdi kini chung nei bichar eba chung justice chung mania chung nukha chung thangnai 7 tarigo chini takuk suruje Tripura bujak manin tuibo mia case file khemani oposa habai Sagar dasni biruddhe je case register khaijaka abo belekino case norom onbagi yang Tripura সরকার এবা চিনি আইন নাইকলনাই চিনি হাস্তিনি পুলিশ রংনি যে সামুংনো আং কন্ডেম খাইও তানিগে পুলিশ অংকা নিউট্রাল নিরপেক্ষ সামুং খাইনা দরকার পুলিশ যে বরক দুষ খাইকা অদুষনি মতে শাস্তি রনানি কাম অংকা পুলিশনি দায়িত্ব এবা পুলিশনি ডিউটি অংকা যে বরক সামুং চাইয়া খাইবনো bini samung sayani mote bini dusni mote bono shastrani samung kha police ni daitto kintu chung nukha chini takuk suruji Tripura je bujakmani je bono attempt to murder khaijangmani je asami bini biruddhe IPC 307/326 nantongmani kintu bar overrolia je bo case register ka ba bailable tini bail manajat eba shasti kom manajat khinobok tini case register khake on by ang Tripura police nang belai khino bongni je bahai samung no ang belai khino sejago condemn khayo on by goi tini chung aro Tripura rajyo ganang goi protest rally khina thangai tongo long try beli buchung hakuti satai chamuno khainai on by hastini jotulukor no koinai obonoti chung khorang tisanani bagai jati chung obahai ke chung aro chung thungjagya toi je chung je babi chung borok bai chung thungjago je chung no bumani tokmani chungno buthalmani chiniborok buthaljagmani obo jate chung susto tongo justice chung nei bicha chung manani ongthong chung aya hingkai chung Tripura sarchung asugoi tonglak on bagino tini hastin jotulur nang haido khinai chung jotono baksai khorangti salayoi je susto je bichar chung chini Tripura sarok manani ongthong on be chung khorangti salanani bagai jotona haido khayo jotona hambai khulumka